Annavad Volkusele alla. Volkus annab šutile edasi. Edvinas Šeškus üle. Siis ikka pooled sisse. Natuke leevendab Rapla meeste olukorda, kui kiire sööt ette Seskusele ja üleval. Seskus paneb ka üle. Et nagu sa ka enne ütlesid, et täna ikkagi Pärnul kõik mehed siin õnnestuma peavad, et siit võitu loota. Me poole pealt üle käte pandud kolmene, see on kõige valusam ja nüüd kaks tükki järjest. 13-10 Pärnu peal. Väga hea. Sealt võib veel muidu tulla neid kolmeseid päris palju. Kes sai vist käele vähe viga, tema asemel tuli mängu, kui nüüd Šeškus. 15 punkti järjest nüüd Tartu ülikool visanud. Šeškus selline, Nüüd lisandus juba üks juurde. No loodame, et nad mingit rekordid täna siin püüdma ole tulnud, vähemalt mitte palli kaksid. Ja viimased rünnakud ei ole neil õnnestunud. Šeškus võtab Pärnu poole pealt kolme, Avisel platsile, vahetab välja Tomen Bratosi. Šeškus paneb keskpäeva, et tuleks Sutt üles ja Sutt tulebki saab palli teise ääre peale Šeškusele. Ja Hallik mõtse, et läheb sealt üles ülevalt alla, juba vaju. 29 on just nimelt Rapla seda mängu johtimas ja nüüd peab hakkama hullu panema ja Šeškus seda teeb. Võib parem siis juba Vandar Marsele viske võtta. Kubalo jätab Šeškusele, Šeškus võtab viske, paneb ära ja seda viset oli nüüd kindlasti Pärnu. Šeškus ja võtab kohe kaugelt viske ja... Et tuleks see nüüd ots rahulikult ise lahti teha ja siis saab ka muid liikumisi. Seda seinet Raplaga, et seal Milka nii kindlalt need keskpositsiooni viskeid ei pannud. Šeškus! 10! Hallik välja, Šeškus. Ja veel kolmene Šeškuselt. Ta ja on ole! Šeškuselt kolmene ja päev! Roll mängu jagab ikkagi Mirkovit suurepäraselt. Aga Suti kaitse oli natukene kehva. Ole! Ja 7 sekundit. Kas Pärnu meid ka teha, palju aega nüüd võtab viske ja tava. Ja kolmene! Sööd läheb veel välja Šeškuse. 5 sekundit rünnaku lõpuni Šeškuse kolmene ja rünnak. Šeškus ei ole väga palju. No Paasoja on täna meil visanud ainult 2 punkti, kui võrdleme viimase kolme. Tuli päris kaugele, läheb paneb katte ka. Ja lihtne tegelikult katte taga. Kaali jättis on kohe all koosseisus. No täpselt samamoodi algas ka Kuressaares mängija, kas? Kus mõlemad meeskonnad üritavad kehtestada sellist kultuuri, et meie mängime nii ja meie mängime jälle nii füüsiliselt. Ja Šeškus Kaldre praegu teeb korraliku tööd kolmenesid peale ja esimene vise Pärnul mööda läheb. Aga on mees lauas olemas, Šeškus ise hakkab tegema seal kaks pallis. Ja siit korvi alla mängitakse nüüd ja muidugi Šeškus, kes muu, toob need punktid ära ja... ...olt alla, aga... Treener Hallikut ei suudeta ohjata ja jälle seal Halliku vastu viga ning Tartul nüüd vea täis ja samal ajal see. Ja Treener Halliku vastu väga kindlalt realiseerib sealt võimaluse. Nii, ebavõrdne vaht. Hallik, kellele mängib korvi alla Šeškusele ja mitmes sööd see.